Үтүө күннэн эһиги акцион биэриини көрөҕүт. Бүгүн студияҕа ыалдьыттыыр Туймаада компания генеральнай директорын солбуйааччы, Саха Республикатын бааһынай хаһаайыстыбаларын уонна тыа хаһаайыстыбатын кооперативтэрин ассоциациятын президенэ Александр Еремеевич Артемьев. Үтүө сырданнан. Үтүө сырданнан. Александр Ильич. Александр Еремеевич Артемьев хопкуос үлэтигэр трактористан дириэктэргэ тиийэ үүммүт салайааччы. Амма улууһун баһылыгынан үс болдьох хатыллан 2 2 2014 сылларга үлэлээбитэ. Агроном, бухгалтер-экономист уонна менеджер идэлэрин ылбыта. 2014-2016 сылларга тыа хаһаайыстыбатын министринэн ананан үлэлээбитэ. 2016 сыл сааһыттан Туймаада компания генеральнай директорын солбуйааччынан ананан үлэлии олорор. 2017 сыл ахсынньытыгар Саха Республикатын бааһынай хаһаайыстыбаларын уонна кооперативтэрин ассоциациятын президенинэн талыллыбыта, соторутааҕыта Россия Аккорун Сэбиэтигэр чилиэнинэн талылынна. Быйыл кыһын эйигин Аккор президенинэн талбыттара. Үлэҕин бу ассоциация үлэтин хөргүтүүттэн аҕалаатыҥ. Хайдаа дьыала? Төгүрдүк ааспыт сыл ахсынньы алта күнүгэр Саха Республикатын Баана хаасыланна хаасылан кооперативтарын ассоциациятын отчуоттуур быыбарныр конференцията буолан турар. Маннаттан биһиги бары ытыктыыр убаастыыр бу президеммит ассоциация президенэ Валерий Николаевич Ефремов бочуоттаах сынньалаҥҥа барарынан миигин рекомендациялаан бу быыбарга кыттан турабын. Оннуттан киһи үөрэр диэн бааһынайдар олус улахан эппиэтинэһи биэрэн бу конференция кэлбит 95 делегат 100% куоластааннар улаханнык соһутан да үөрдэн да тураллар. Оннуттан биир өттүнэн көрдөххө олус улахан эппиэтинэс. Оннуттан биһиги сахалар киэн туттар киһибит Былатын Ойуунускай аатынан театрга бу саха дьиннээх куттаах тыыннаах дьон конференция буолбута олус улахан эппиэтинэһи биэрэн турар. Онон ол кэмтэн ыла элбэх тэрээһин үлэтэ барда. Ол курдук оттон биһиги бу ассоциация үлэтэ хамнаһа общественнай тэрилтэ быһыытынан бүгүн 14 оройуоҥҥа үлэлиибит. Ол быыһыгар бу кылгас кэм иһигэр Хаҥалас оройуонуттан саҕалаан Дьокуускай куоракка, Томпо оройуонугар, Таатта оройуонугар, Бүлүү, Ньурба, Сунтаар оройуоннарыгар, Нам оройуонугар отчуоттуур быыбардыыр конференциялар буоллар, сорох ыйга олох Томпоҕо холобура хабыс саҥа тэрилиннэ, маннык ассоциация билигин бу нэдиэлэҕэ Өлүөхүмэҕэ эмиэ ассоциация тэриллиэхтээх. Уонна бу хаалбыт кэмҥэ бу ассоциация тэрийии боппуруоһа турар. Мин Нөрүнгүри куоракка эмиэттэн бу командировка сылдьан турабын. Манна баар бааһынайдар эмиэ бу ассоциация тэрийэргэ бэйэлэрин баҕа санааларын биллэрдилэр, чисто омук дьоно. Уонна Кэбээйи оройуонугар манта хаас ассоциация тэрийдэхпинэ бүгүн Саха сиринэн өптөөх үлэлиир 16 оройуоҥҥа ассоциация баар буолуохтаах. Ассоциациябыт да биһиги бу Аккор ассоциациятын ааҕабыт членскэй билиэттээх взнос төлүүр ассоциация, ол эбэтэр бүгүн российскай реестргэ биһиги 1074 киһилиэхпит уонна бу мин үлэлии киириэхпиттэн хаҥа хамаанда, хаҥа сэбиэт үлэлээн хамсаан 116 киһини чилиэҥҥэ эбинэммит. Бу ааспыт нэдиэлэ баран Россия Аккорда сэбиэтигэр кыттан турабын. Онно үһүс миэстэ бу членствоҕа киирэммит оттон эмиэ биир кыра соҕус сэмэй итиһиилээхпит диэхпин наада. Уонна ассоциация бэйэтэ бу 28 киһиттэн састааптаах сэбиэт тэринэн турар бу конференция түмүгүнэн. Онно да биһиги элбэҕи эрэннэрэр бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Леонид Андреевич Чусовской сэбиэт председателинэн талыллан турар. Бу сэбиэккэ кини оттон эдэр эрчимнээх киһи бүгүн республика общественнай палататын чилиэнин быһыытынан үлэни-хамнаһы тэрийэн ыытыыга оттон биһиги кэскиллээх киһи быһыытынан көрөбүт уонна сэбиэккэ уосанан биһиги бу үс киһиттэн састааптаах президиум баар. Ол курдук бу Леонид Андреевич, мен уонна Валерий Матвеевич Памин диэн бу Саха Республикатын оҕуруотчуттар союзтарын хортуоппуй үүннэрээччилэр союзтарын председателэ буолар. Александр Ильич, быһа түһэн ыйытым ити Хаха сиринээҕи ассоциация киирдэхпинэ тута очо Россия аккорун тугу буолар булам чилиэнин курдук. Биһиэнэ оннук туга корочката биирдэ. Тон корочка диэн буолбатах бу пластиковай карталах. Уонна регистрацията Москва куоракка биһиги бүтүн Россията куорбут тугун оҥоһуллар. Членскэй взноһа бу киириигэ 5 мөһөөҕө төлүүгүн уонна электронный карточка биэрэллэр. Возможно, итиннэ эбии хачы төлөөтөххүнэ өссө аккорд значок кытталаҕын уонна бу туох барыта учеттунан пластиковая карта, банковская карта курдук ровно гранна партия билиэтигэр маарынныыр. Онон бу ассоциация члены буоларга элбэх улахан туох наадата суох, сокуон өттүнэн процедура. Ол гынан баран үгүс киһи ыйытар: Аккорд диэн тугуй, аккорга тоҕо киириэхтээхпиний диэн вопрос элбэх. Онон урут холобура дьон барыта өйдүүр бу бааһынай хаһаайыстыбалар диир буоллахтарына, бу сельскохозяйственных кооперативов диэн алаата потребительскай производственный кооперативтар эмиэ манна киирэллэр. Биһиги кэккэбитин билигин хаҥаттылар Чурапчы СХПК курдук, Мындаҕаайы СХПК курдук, Нам оройуонун Эрэл СХПК-та, Уус Алдан Мүрү Аас курдук улахан производственный кооперативтар. Аммалар эмиэ киирбиттэр. Аммалар эмиэ киирэн эрэллэр. Биһи туохпутугар онон инники туохпутугар биһиги бу туохпут кэҥээн потребительскай уонна производственный кооперативтар киирэн ассоциациябыт улаатыахтаах, кэҥиэхтээх. Онон биир улахан боппуруон членский взнос диэн баар. Ол общественный тэрилтэ быһыытынан биһи онон олоруохтаахпыт, үлэбэ хамнаспыт, онон бу членскэй взноһу биһи бастакы хэбиэппит эми быһан турабыт, взноһун бааһына хаайыстыба сылгы биир төлүүр, биирдэ төлүүр взноһа 2 тыһыынча холкуобай. Онон дьоммут сэргэбит сөптөөхтүк өйдөөннөр бу взноһу төлүөхтэрин наада дии саныыбын. Онтон 100 киһиэхэ дылы баар производственный кооператив төлүүр взноһа 10 тыһыынча, 100-тэн үөһэ биһэн аҕыйах ахсааннаах тэрилтэ бар, үбэ 5 тыһыынча сылгы биирдэ төлүүр. Онно оройуон ассоциацияларын үлэлэрэ хамнастара хайдах буолуохтаа дии буолахына, бу киирэр взнос 5 бырыһыана оройуоҥҥа бэйэтин хаалар, ассоциация 5-ин республика ассоциацията киирэр. Ити үпкэ хачыа биһи сыллааҕы үлэбэ хамнаспыт биир-икки киһи штатын тутан олорон үлэлиэхтээхпит уонна бу кумаахы ороскуота, канцтовар ороскуота диэбиккэ комплектующий расход уонна кэлэрби барарбы ханнык эрэ чааһа возможно үптээх хачалаах буоллахпына төлөлүүбүтэ хамсыыр туһанаҕылар. Итини биирдэ төлөөн кэбиэххэ сөптө битэр ыйдарынан эми төлүөххэ сөптө. Сылга биирдэ төлүүгүн. Уонна хомуур кэнниттэн диэби курдук буолар. Желательно бастакы полугодие төлөөтө хоттон үлэлигэ хамныга бу хачы туһалаах. Онтон биһиги бу ассоциация тыһыынчаттан тақа киһилээх быһыытынан Россияҕа төлүүр взноспут 105 тыһыынчаны төлүүбүт сылга. Онон эмиэ барыта бастакы уровеньтэн иккис уровеньга таххан үһүс уровеньга тиийэн төлөнөр. Бүтүн Россиятааҕы аккорд регионнар взносторун олорор. Ити киирбе хачы хас бырыһаны балахтар ди. Оттон киһитин ахсаанынан ылаллар. Бачча киһиттэн бачча диэн. Оны бу бэйэтэ градациялаах, холобура тыһыынча киһи харлы бачча, тыһыынчаттан үөһэ 105 тыһыынча, холобура тиийди баран иһэр. Хорох регионнар мөлүйүөннэ хачин төлүүллэр, улахан элбэх чилиэннээх регионнар, онон все-таки бүгүн Россията аккор бэйэтин бэйэтэ көрүнэн олорор өптөөх үчүгэй тэрилтэ быһыытынан мин билистим даҕаны, көрдүм даҕаны. Александр Иванович, онно соторутааҕыта эһиги бу Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын идэлээх ойууһун кытта договор түһэрсибиккит ити хамнаан эрэр да итиннэ? Биһиги олох норуокка этэрин ата профсоюз диэххэ, АПК профсоюһа биһиги меттен уһун кэмнэргэ тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлээбит народнай депутатынан талылла сылдьыбыт Борис Онуфриевич Николаев курдук халайааччыны кытта эмиэ уопсай тылы булаһаммыт бу ассоциация соглашение баттаһан турабыт биир бэйэбит сэбиэппин мунньаҕар. Онно сүрүн тугунан булуоҕуттан мин көрөбүнэн бу биһиги бүгүн баар бааһынай хаачыстыбаларбыт, особенно сокуон өттүнэн, социальнай өттүнэн, пенсионнай хааччылыы өттүнэн, возможно соцстрах бюллетень өттүнэн олох көмүскэлбит суох. Онон бу биир идэлээх союз биһини кытта бииргэ үлэлээн үлэбитин хамнаспытын дьоммут сэргэбит бу ассоциация чилиэттэрин көмүскэллэрэр үлэлиир хамсыыр тэрилтэ буолуохтаах. Онно биллэн турар манна олох борустой тугу биһи условияны турурабыт профсоюз чилиэнин быһыытынан кини этэгэ да санаторно-курортнай лечение, путевка курдук вопростары буоллун. Оны биир сүрүн туһайыбыт бу ассоциация чилиэнэ профсоюз хоққула награда боппуруһар эмиэ тиийэн иниэхтээхпит. Уонна дьоммут сэргэбит бу хокуон үттүнэн көмүскэллээх болууларыгар кинилэр бырааптарын, кинилэр көмүскээһиннэрин бу ассоциация профсоюзу кытта бииргэ үлэлээн кинилэр иннилэрин көрөр-истэр, туруорсар үлэбэ хамнаспыт биир ханаанан биир токуйунан буолуохтаах диэн. сылтан илии баттаан турабыт. Итиннэ уснуха хайдах буолар? Хос-хос буолуоҕа да итиннэ эми идэлээх ойус кэнэ туспа уснус була ди төлөнө. Биһи буоллаҕына иннэ үрдэ боростуой тугу Борис Ануфриевичтан кэпсэттибит. Мин санаабар эми кыллын сөп. Оны районнаҕа ассоциация председателлэрэ чисто бары бу аккорга баарындылар биһилээн тураллар. Бу сылга биирдэ оҥоһуллар отчисление биир бырыһан. Ону ааҕан таһаарар туохпут диэн холобура Горнай оройуона дуу, Чурапчы оройуона дуу, Амма оройуона дуу, ол Бүлүү оройуона дуу баар бааһынай хаһаайыстыбалар ыллааҕа орто хамнастарыттан биир бырыһыаны таһааран разово биирдэ төлүүр. Ол аата биһиэхэ бүгүн аккор ситимигэр профсоюзный взнос быһыытынан ааҕыллар. Ый аайы диэн буолбатах. Ылгы биирдэ төлүөн сөп, хыл хаҥата буолуон сөп, хыл оттото, хыл бүтүүтэ төлөнүллэр взнос быһыытынан көрүөххэ сөп. Оччо аккор иһинэн Аккор иһинэн система оҥороммут оройуон аккордары бэйэлэрэ хомуйар тугун оҥороору гынабыт, онтуйбутун да билигин үллэһэ сылдьабыт. Уопсай былааммыт, торуммут оҥоһуллан ол үлэҕэ хамнаска үлэлии олоробут. Бу ити аккор үлэтигэр ханнык улуустар ордук көхтөөхтөрүй? Оттон бастыҥ үлэлээх ааттыахха холобура бу билигин үлэлии олорор ситими быспакка урут уруккаттан кэлбит 26 сылын бу бааһынай хамсааһыны хака хүргэлиир. Онтон аккор буолбуппут 26 буолбатах гынан бастаан саха фермиттэн хаалаан аккор буолан кэлиэхпититтэн эмиэ балайда кэм ааста. Ол гынан баран Олус үчүгэйдик үлэлии олорор Чурапчы районун ааттыахха сөп председатель Савина Мария Михайловна, Амма района Сыпандина Александра Николаевна бу ассоциация председателэ. Биир үчүгэй үлэлээх ассоциация биһи көрөбүт Таатта района Антонова Тамара Гаврильевна аны председатель хаҥаттан талылынна быйыл. Биир эмиэ үчүгэй үлэлээх ассоциациянан биһи көрөбүт Горнай района Лаячы бу председатель Лаканова Вера Петровна курдук түөрт ассоциацияны чорботуохпун баҕарабын. Уонна олор оттон холобура үлэлии-хамсыы олорор туох быһыытынан эмиэ сыаналыыбыт, олох үлэ барбат диэн буолбатах. Орох оройуоҥҥа сөргүтүү, үлэни тупсарыы өттүгэр өтө билигин үлэ барар, дьон хамсанан үрдээҕин биһи кэккэбитигэр баҕаран киирэн эрэллэриттэн мин халайааччы буоларым быһыытынан үөрдэр уонна этиэхпин наада уопсайынан бу ассоциация бар оройуонугар дьон түмсүүлээх, дьон эдэргэ үлэлээх хамнаска элбэх боппуруостарга быһаарыылаах даҕаны, көрдөрүүлээх даҕаны диэхпин наада. Онон ити ассоциация үлэтин миэстэтигэр өттүн бу председатель хайдах алайан ыытарыттан биһи үлэбэ хамнаспыт таһаарыылаах буолуутуттан бары биир анаанын үлэлээтэхпитинэ оройуон таһымыгар үчүгэй үлэ баар буолан биһи ассоциациябыт республика үрдүнэн үлэлээ үлэтэ көстүөҕэ. Үлэ аллараттан хаҕаланар буолла, көҕүлэнэр буоллаҕына көдьүүстээх буолар бу дьиҥинэн. Ити миэстэтигэр хамнатар дьоннор бааллара үчүгэй. Аны түмүккэ биһи бу буолаары турар аккор сийиэн туһунан кыратык иһитиннэрэн этиэххиний? Маннык диэн санаат. Биһиги өттүн бу Россия аккордун ааспыт неделя бу 19 сыылаҕа улахан сэбиэппит буолла. Бу сэбиэккэ уопсайынан 81 тэрилтэ бар. 78 регион таһынан. Маннаттан биһиги Саха сириттэн холобура икки киһи баарбыт. Мин хабыс саҥа бу сэбиэккэ буруолуу сылдьар сэбиэт Россия Сэбиэтин чилиэнинэн ылындым, Аккор Сэбиэтин. Үс регион уларыйда, ол быыһыгар эмиэ биир хомолтолоох хонум баар. Хабаровскай кыраай бу членскэй взноһу төлөөбөттөрүн үлэ барбатын иһин ассоциация Россия састаабыттан таһааран истилэр. Уонна бу сэбиэккэ 36 үчүгэй үлэлээх аҕыс тахха чилиэн баар буолла. 36 бастыҥ үлэлээх регион диэн ааттыыллар. Ол иһигэр биһи бу Хака сирэ эмиэ 36 иһигэр олоро сылдьабыт. Онно хаһыс миэстэтин чопчулаан бүгүн эппэппин, үлэлии илигиттэн кэпсиир диэхтэрэ диэммин аҥарбаппын. Уонна биһиги республикаттан бу кредитнай союзтартан, Россия кредитнай союзтартан бу ассоциация Сэбиэтин чилиэнинэн Иванов Сергей Иванович буолар. Саха кредит биһиги республикабыт икки суруйаннаах кооператив салайааччыта. Онон Бу ассоциация үлэтэ-хамнаһыттан инники өттүгэр олус киэҥник, олус туохтук барар Россия аккордун президенинэн буолар Государственная Дума депутата, Аграрная партия куратора, бүтүн Госдума тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин комитетин председателин холбуйааччы Владимир Николаевич Плотников буолар. Бу төрдүс төгүлүн Госдума депутатынан Волгоград уобалаһыттан талыллан үлэлии олорор. Биһиги ассоциациябыт Россиятааҕы вице-президенинэн буолар Светлана Викторовна Максимова, Тверской область депутата, эмиэ Государственная Дума, Дума уонна бэйэтэ бааһынай хаһаайыстыбаны халайан улахан политика атаххыбыт салайааччы буолар. Оннуттан биир вице-президеммит буоллар Ольга Владимировна Башмашникова бу бүтүн Россия аграрнай партиятын салайааччыта, председателэ. Онон улахан таһымнаах бу тэрилтэ быһыытынан биһи ааҕабыт. Онно ассоциация бу ааспыт советигэр олус улахан күүстээх кэпсэтии буолла. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын министрин бастакы солбуйааччы Жамбулат Хотуов кыттыылаах Россия тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын биэс департамент салайааччы кыттыылаах алта чаастаах перерыва да суох, туга да суох улахан киэҥ мунньах буолла. Онно үгүс регионтан бэйэтин кыһалҕатын туруорунан кэлээри турар съезпитэ бэлэмнэнии курдук эбиэт буолла. Онно олус улахан боппуруоһа бу льготное кредитование боппуруоһа турда. 5 бырыһыаннаах кредит диэни бары истэбит. Бу хас биирдии регион ылыахтаах, бу туохха баар буолуохтаах программа баар, бу хамсааһыҥҥа баар буолуохтаах диэн сыал-сорук турар. Аҥаардас бу боппуруоска икки чаастан ордук улахан кэпсэтии барда, киэҥ бары регион уопутун, итэҕэһин-быһаҕын, ханна үлэ мөлтөҕүн көрдөрөн, үчүгэйин көрдөрөн уонна сир-уот боппуруостарыгар бу улахан эмиэ киэҥ кэпсэтии буолла уонна биһиги оттон бу Россияҕа ааспыт сыл түмүгүнэн рекорднай бурдук үүннэриллэн бу бурдук батарыытыгар бурдугу харайар ыскылаат тутууларыгар улахан регионнар кэпсэттилэр. Кэлэр сылга 2019 сылга бу Жамбулат хотуга бэтэринэн тыа сирин территорияларын сайдыытыгар импульс биэрэбит диэн улахан Россия таһымыгар күүс кэттэ. Онон буонна биһиги эмиэ республика билэмниэхпин наада. Уонна бу кэлэр ый 11 күнүгэр Краснодар куоракка Россия аккордун 190 съеһэ буолаары турар. Бу съезкэттэн 12 чыһылаҕа дойду президенэ Владимир Владимирович Путин кэлэн кыттыныыларын кэтэһэбит. Онно фермердэр бары 2011 сыллаахха курдук быыбар кэмигэр кэлэн көрсүбүтүн курдук элбэҕи туруорсан кэпсэтэн киэҥ далааһыннаах съезд барыаҕа диэн былаанныыбыт. Саха Республикатын делегациятыттан бэйэбит квотабыт быһыытынан 38 делегат баран кыттыыны ылыахтаах. Онон бу съезтэн биһиги элбэҕи күүтэбит, элбэх инники итэҕэспитин, быһаҕаспытын, инники сыалбытын-хорукпутун, инники үлэбитин-хамнаспытын торумнуур съезд быһыытынан сыаналаммыт дойду салайааччытын кыттыылаах съезд түмүгэ хайаан да көстүөҕэ, баар буолуоҕа диэн, уонна саха сирэ бэйэтин эмиэ санаатын хоту тыйыс условия олорор условиятын учуоттаан үлэбитин-хамнаспытыгар туһалаах съезд буолуо диэн бигэ эрэнэбит. Александр Ильич, биһи студиябытыгар кэлэн сиһилии кэпсээбитиҥ иһин махтал. Өй Эйэ акциан биэриини көрдүгүт, аныгыскы көрсүһүүгэ диэри.